Ih hnoi naaiv ปี 2023 เดือน 2 วันที่ 27 yie Zeux Gauv Siouc yiem naaiv Janx-Lauv Deic-Bung, แขวงบ่อแก้ว เมืองต้นผึ้ง Guei Hiaang laangz naaiv, atv waac njiec naaiv โทรศัพท์ lorz taux nyei sieqv Zeux Muangx Luangh nyei jauv an jienv naaiv muangx. Nyei sieqv Zeux Muangx Luangh cuotv seix naaiv วันที่ 12 เดือน 3 ปี 2005 yiem naaiv Bang Mbong laangz, เมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว Janx-Lauv Deic-Bung naaiv. Taux naaiv วันที่ 21 เดือน 6 ปี 2019 duqv 14 hnyangx. Yie lorz mv buatc nyei sieqv mi'aqv, mbuo Janx-Lauv mienh dorh nyei mingh zeix daic, hoic daic, daix daaih bun nqoi nyanc mi'aqv. Da'yietv, waaic jiex ndaangc, Bang Mbong mienh, juangc laangz mienh, mbuo Iu-Mienh, hnyouv ba'laqc jieqv jiex ndaangc mingh, waaic jiex ndaangc mingh. Da'nyeic daaih, mbuo goux laangz nyei mienh, goux sic mienh, อำนาจการปกครอง, hungh jaa jien-fouv, ทหาร ตำรวจ, waaic jiex ndaangc mingh. Da'faam daaih, mbuo Janx-Lauv nyei naaiv รัฐบาล goux baeqc fingx, mangc baeqc fingx, nanv doz-leiz, goux naaiv deic-bung nyei mienh ba'laqc doz-leiz waaic jiex ndaangc cuotv mingh. Daix mienh, bungx douz, nyanc hlan, hopv nziaamv. Mbuo dorh nyei sieqv Zeux Muangx Luangh mingh hnangv haaix nor zeix, daix daaih bun nqoi nyanc liuz, mbuo dorh haaix nyungc jaauv yie norm coc naaiv. Mbuo Janx-Lauv mienh naaiv ba'laqc doz-leiz waaic jiex ndaangc mi'aqv. Mbuo gorngv yie mv benx, zeiz nyei, yie mv benx. Hnangv gorngv yie dorngc haaix nyungc zuiz, yie maaih haaix nyungc, mbuo caux yie gorngv, yie maaih zuiz, mbuo daix daix yie, a'nyanc yie duqv mingh hliangv. A'nyanc nyei piom, a'nyanc nyei hlan aqv, longc nyei nqorngv-faauv, longc nyei ziex, yie dorh nyei mingh gueix, yie dorngc, yie maaih zuiz. Nyei sieqv Zeux Muangx Luangh naaic maiv nyungc fangx-buonc zuiz niaa, jiex doh naanc faix nyei. Yungz daaih, mbuo yietc zungv gaeng jienv ndiev maa aic aqv, duqv mingh zoux ndaangc bouh. Mbuo hnamv daaih ninh benx sieqv hlo, hnamv daaih ninh hiuv, mbuo duqv mingh daix buangh zuqc baengc bun nqoi nyanc. Mbuo zuqc gorngv mv daix yie, mbuo gorngv yie mv benx. Mbuo yietc zungv Janx-Lauv deic-bung mienh naaiv nongx haic aqv. Mbuo nduqc nongx yie nduqc dauh mv benx hnangv. Nyungc mbuo yietc zuqc gaengh daix yie, daix yie fiev zoux nyungc. Yie fiev Zeux Muangx Luangh naaic, duqv 14 hnyangx hnangv naaic, maiv nyungc zuiz mbuo dingh hoic zoux haaix nyungc, zeix zoux nyungc, dingh daix zoux haaix nyungc, dorngc haaix nyungc mbuo. Yietv daaih Bang Mbong mienh oc, อำนาจการปกครอง oc, cienh nqaai. Mbuo da'faanh maaih deix, maaih deix cienh nqaai caux yietv deix mbuo nyanc nzengc nyei jiex-nongc mingh zoux haaix nyungc ndongc naaic zinc mbuo. Mbuo Janx-Lauv mienh naaiv zuqc gorngv zuqc nyanc nyei jiex-nongc, dorh nyei jiex-nongc mienh wuov, สลองไส้. Naaiv Janx-Lauv deic-bung naaiv, mbuo lorz nyei Muangx Luangh zoux daaih bieqc norm ziangh hoc, mbuo zaangc bung cien, njiec bung ceqv, hmz bung luoqc junc yiem naaiv ndongc ndiev, Zong Guoqv, Việt Nam, Taiv Guoqv, Liaauh Guoqv, Canada, Meiv Guoqv, Faa^laangx. Da'faanh mbuo mv duqv gauh siouc jiex-nongc nyanc deix nor, mbuo caux yie benx muoz-doic naaiv deic-bung ndongc ndiev. Mv gorngv Iu-Mienh 12 fingx, mv gorngv Zorngc Mienh 120 mengh. Da'faanh duqv nyanc liuz gauh siouc jiex-nongc wuov deix nor, kec zaaix doz, fangx zaaix sen. Mbuo zoux daaih nyei jauv maaic bun mienh, mienh mv longc, mbuo nzaaux yaac mv ndutv, jangx nongx.